Akuluakulu, ripoti imene tinamva dzana ayipanga collection. Akuti Chilima sanafere mu ndege koma anamwalira pa malangozi. Mabala ndi amene anabweretsa imfa koma magazi anasowa. Taonapo anthu akuvula pa njinga pa galimoto, amamwalira koma magazi amapezeka. Saulo Chilima anavulala, anzake anaduka ziwalo koma m'thupi mwawo munalibe magazi. Ngakhale nkodzo ndi malovu munalibe. Mukamvetsera bwinobwino, komishoni imeneyi sinathandize, yangopitiriza kubweza mafunso opanda mayankho. Yesu Khristu anapachikidwa pa mtanda ku Golgota. Mukapita ku Israeli, magologota alipo awiri. Yoyamba inamangidwa 300 AD ndi anthu ochokera ku Greece. Akatolika, Marasha, Orthodox, Ethiopia amakhulupirira malo amenewa. 1900 ma British ndi gulu lawo World Evangelical Alliance anapanga Golgota wina. Malo amenewa amatchedwa kuti Garden Tomb. Salvation Army, Assemblies of God, Pentecostal, Evangelical amatsutsana ndi malo oyambirira pogwiritsa ntchito Salvation Army, Assemblies of God, Pentecostal, Evangelical amatsutsana ndi malo oyamba pogwiritsa ntchito Yohane 19 verse 41. Pali mawu amanena kuti Yesu anampachikira kumunda. Mwachidule, Orthodox inamanga Golgota oyamba pogwiritsa ntchito experience. Ma British akugwiritsa ntchito zakumva kuchoka kwa anthu. Ndikupatseni chitsanzo. Kalekale ku Chichiri kunali manda. Lero mukapita kumalo amenewa mukapeza stadium. Yohane 19 verse 41 akufotokoza munda umenewu mu nthawi ya Yesu. Pofika lero mundawo palibe. Mukhoza kuona pamene pakunena kuti magologota awiri ku Israeli akubwera chifukwa chosamvetsetsa. Commission of Inquiry ikutibalalisa lero chifukwa chona kuti adya ndalama. Akanatenga black box, nkhani ya ndege ikanathera pomwepo. Zimene amalankhula Chilima ndi anzake, zimene amalankhula pilot, zonse zili black box. Kodi chikuvuta ndi chani chakwera kutenga black box ku State House ndi kuwapasa commission kuti amve? Akuti vuto analoyendesa. Chilima anakakamira kukwera ndege. Nyengo sinali bwino. Zonsezo zikumveka koma tikunena kuti tusa black box timve mawu omaliza a Dr. Saulo Chilima. Akuluakulu, MBC Malawi Broadcasting Corporation inatiuza pa 18 June black box ilipo. Koma inquiry imeneyi yalephera kufotokoza za black box. Akhala kufotokoza kuyambira 5 koloko ya madzulo mpaka 10 koloko ya usiku koma osafotokoza za black box. How can we trust them? Kafukufuku wa ndege sangakhale kafukufuku opanda black box. Commission yawerenga report limeneli kwa 6 to 7 hours koma osafotokoza za black box. How can we trust? Magologota awiri akubwera chifukwa chosamvetsetsa. 2025 Amalawi adzakhazikitsa commission ina chifukwa chona kuti sakumvetsetsa. 1983 MBC inalengeza 5 minutes past 6 mawa. That was 19 May 1983. Akadama ndi anzawo achita ngozi ya galimoto kumwanza. 1995 kamuzu atachoka, MBC yomweyo inatuza kuti Akadama anachita kuphedwa ndi mahamala. History is the best teacher.
tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP, ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko lopa Mulungu. We want Malawi Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Lero ndizochititsa manyazi zomvetsa chisoni zokhumudwitsa kuti tufuna tiyambe kutukwanizana, kunyozana, ena azipanga zokula mtima, kapena tiyambenso kugendana kumamenyana kumene pa zinthu zimene zinayamba mwamtendere. Timafuna tinene ichi a president ndikulankhula ngati secretary general wa Chipani osati ngati ndunaye. Bwana ife sitilola kuti apezeke munthu wokusokonezani.